Awa ndiyan alaa e sous-préfecture Tegereya on fow. Men maraa forage. Men maraa ndiyan, men maraa ɗate, men maraa ponji. Haray mi toroto ɓe, mo bee no woodi ko waawi. Men torike fii wiidillaahi mo bee ko waawi wallito leydi, e wallito men. Haray tawo anngal ɗatal on men wi'e ko ɗum ɗon majjini piiji ɗin fii gouvernement on heɓugol amen piiji buy gaɗa. Donc haray ɗum ɗon meɗen tori on. Onon kadi kumpital, haray men tori on ballal. Wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hiɗon e jam? Alhamdulillah. Mi annditina ko onon maakete Alpha Mamoudou Bari, e maire commune rurale on Tegereya. Ko non woni. Naam. Hannde hiɗen ko mon, ko sous-préfecture Tegereya. Naam. Naam. Yewtee men e fii Tegereya. Tegereya, sous-préfecture Tegereya on ko créa ko 1977. Naam. Premier commandant amen on ɗo ko Bari Haadi wi'etee. Naam. O Maamu, iwɗo Maamu. Naam. Haray hakkunde Tegereya e Maamu, ka préfecture Maamu ko 135 kilomètres. Naam. Argol Tegereya ngo kadi haray fleuve Bafing on no hakkunde amen ɗo ko bac, wonaa lumbireede. Naam. Haray waawi sifaade seeɗa fii Tegereya. Jooni non, Tegereya no mari wano districtji jelu? Tegereya no mari districtji jeego. Jeego. Naam. Ok, jooni en wiiɗo en yewtay fii ko piiji ko golletee kon nga. Haray ko honɗum Tegereya dollori e piiji ko golletee kon? Tegereya ko ne'ugol e remugol. Naam. Ko ɗum donnori gaɗa. Ok. Jooni arten fii ko remugol. Ko honno haray o remugol sifori ko hella ko mon gaa? Ko honɗum e honɗum ɓuretee remeede gaa? Ka amen gaa ɗen, foññe no remee gaa, maaro no remee gaa. Naam. Ka maaro remetee no woodi puy, ɓuri ko foññe on remetee ɗon. Kono moyen financement heɓaaki, balle heɓaaki. Donc, si en ndaari ɗin ɗon ɗiɗi, foññe on e maaro on, ko honɗum ɓe ɓuri donnorde? Ko maaro on ɓe ɓuri donnorde e leydi amen ndi, remugol. Naam. Ok. E jooni non, si en arii ko ne'ugol kadi, haray ko wano honɗum, ko honɗum e daabeeji ɗin ɓuretee ne'eede ɗoo? Ko na'i e be'i. Haray baali on no ne'eede ka amen, kono ko be'i on e na'i on ɓuri ɗuuɗude e nder daabeeji ko ne'etee kon ka amen. Ok. Ɗen anndi non ɗi ɗi sifiɗon ɗoo fof no wondi e satteendeeji e mum, surtout ko communeji ka. Haray ɗen waawi sifane men e satteendeeji seeɗa ko ɓe ngaynaakooɓe maa ɗum ɓe remooɓe woni heɓude. Sattano no e mum fota. Mo anndi fewndo minen gila tan Seeku Tuure, hari ne'ugol ngol no weli fii seeɗa, hari wurooji naɓete. Kono gila fewndo Lansana Konte ƴetti pouvoir on, menen ga ɗen hannde kadi ko remuɗaa o a howay. Wuror alaa naɓeede, nagge alaa ayneede. Sooduɗo o accitay woni. Donc haray fii demal ngal hakkunde remugol ngol ɗon, demal ngal sattanii men fota. Ne'ooɓe ɓen gooto alaa aynude, ko soodugol tun accita. Wuruure no woodi, si a remii bero ko remuɗaa a howay. Si naa ɗum haray a jeyaa. Haray sattende no ɗum moƴƴa. Hella ka ñabbeeli ɗin kadi, hari aranun ñabbeeli ɗin ɗuuɗaa e daabeeji ɗi. Ko jooni ñabbeeli ñande o meɗen yiide façon ñabbeeli ko men woowaa yiide. Donc haray tene maɗɗon kadi, kono meɗen remontude ɓay vittude ɓen go hay si ɓe ɗuuɗaa, kala ñaw arngu meɗen hollude ɓe, ɓe feƴƴina. Goɗɗum lekkeele mun no heɓaade, goɗɗi kadi alaa heɓaade. Kono quand même no hayfi. Lekkeele no heɓaade jooni, jamaa on no soodande hoore mun. En anndi ko yewtuɗen kon ɗoo fof no mari calɗi ko gouvernement. Si en ƴetti wano ko remugol, haray ɓe mari ɓe innata ton ministère de l'agriculture. E haray no, est-ce que haray ɓen no watti yila e mum haa ko sous-préfecture? Ah, ɗon meɗen waawi wiide, ɗon ɓe watta yiide amen. Hella ka agriculture, nandi ko ɓay haray meɗen woɗɗiti Maamu, ko bac woni ga. Menen mi wayri yiide machine remirɗo e nder fewndo Seeku Tuure, tande Seeku Tuure, mi wayri yiide tracteur e nder sous-préfecture Tegereya. Min nanay machine ari haa hannde menen mi yi'a machine e leydi amen ndi. En anndaa. Eɗen anndi no hitaande bee e gouvernement on sennditay engrais ji e piiji buy. Haray ko honno on Tegereya woni henndoraade ɗum? On, ɓe addude quand même kenen, wano saakuuji 5, 10 en ɓe addude ɓe inna ko remooɓe wallitora. Kono menen fayda leydi amen ni jaraa ko masiŋji ko gollire. E noone hollugol men ko honno goɗɗo remirta. Ko ɗum ɗo men ɓuri hatojude. Menen leydi amen ndi fayda hatoja engrais. Parce que leydi ndi moƴƴi, kono men mara ganndal mum, men mara aala. Non, ok. Ɓe alaa addude yimɓe ko forma ko forma men, holla men ko honno remirtee. Maa si engrais addaama, men anndaa ko honno gollitirtee. Ko honno ɗum ɗo gollirtee, men anndaa. Ok. Iwren ɗon, aren ko ne'ugol. Ɗon kadi en anndi e banngal goo no ton ko gouvernement, nde ministère de l'élevage. Haray wano ɓe adday vétérinaire ɓe, ko village ji ga, ko commune ji. Est-ce que haray ɗum no hewtude tigi? Ko non woni, ɗum ɗo meɗen jogii. Vétérinaire no woodi. On ɗon kadi permanemment haray mo suivi men gaɗa. Tuma men noddi mo, hane woni présent mo kippi ɗum ɗon. Ok, jooni en faamii ɗon, haray en artay ko domaine ko ɓe innata ɗon ko éducation, signifie ko gannde. Ɗen anndi sous-préfecture ji ɗin fof haray no mari lekkol ji buy. Mais ɗen anndi yewtee men ko honno fii ganndal ngal sifori ko e sous-préfecture mon Tegereya ɗo. Ah, ganndal ngal, l'État on gerii buy, cuuɗi heɓike. Meɗen mari école primaire ji ko yahata 20 ni. Kono sous-préfecture o maraa collège. Meɗen woɗɗi sabu on ɗuuɗaa. Paykoy koy jannga haka ko heɓi examen o koy lanco. Alaa collège, alaa e sous-préfecture on fow. Men gerii fii ɗum, men yehi Mamou, alaa ko men rebuwoti, men udditi Boko. Collège men ka centre ɗo udditanooma ɗaanike, udditanooma ɗanninaama. Men udditi Boko, marsaali. Sous-préfecture no mari école primaire, kono collège alaa. Ka e paykoy ko heɓi examen o ko lancetoo ni. Alaa ka men naɓa. E goɗɗum ɗo wano 2019, 21, heɓuno ɗo gañiiɓe buy ko yahata 29 e goɗɗum. Kono tawi alaa ko naɓe ɗum fof, woɓɓe yaari Sierra Leone, woɓɓe yaari Libéria, woɓɓe yahi ka Sigiri, woɓɓe yaari Kounsitel. Ay ko lancike he ɗaɓɓugol mbuuɗi. Alaa ka yahe. Donc, aɗa sous-préfecture hella ka ganndal. E o ancien contracteur kadi ko menen maire ɓe, ɓe mi wi'a men ƴettu. Tigi tigi hari men jiñi, men weltori, paykoy amen fof woni volontaire, ɓe wi ka ca'e, ɓe ari ɓe windike ɗum. Hiɓe weltori kadi yaltugol ka maɓɓe, golla ka maɓɓe. Kono vraiment, wonaa ɗum maapini, parce que haa ka won ɗo, ko lewru wootu mi sikki enseignant ɓe ɓen hendi contracteur ɓen. Ɗum no jeyaa e ko sonji men. Hari communauté on no contribude seeɗa, si lewru maayi, ɓe okkora ɓe coggu saabunde ko ɓe sooɗora. Donc ɗum kadi ɓay woni ɓe nandi l'État on ƴetti, ɓe acciti ɗum kadi. Ndun lewru ka arno, ɗum ɗon kadi kupani ɓe, ɗum ɗa communauté o wi jooni hannde kadi min anndi gouvernement no yoɓude. Et puis orke, hay ɗon on, telema ɗon, ɗum woni ko paralysie lekkolji buy fen ɗo ɗen goɗɗi on mbi baafe. Si mi calcule ɗo wano Missiré Kole, meɗen mari waɗa ɗi lekkolji buy ɗo ɗen on mbuɗi baafe. Sabu anngal. Sabu anngal enseignant on, ɓay communauté on alaa yoɓude, l'État on wi ƴettay kono fayda, marti la no jama on miijori non taw. Naam. Ok, arten ko commune mo nga, hiɗen anndi, haray commune be no mari ko ɓe innata kon source de revenu, ma haray ko ɓe heɓirta seeɗa, ko ɓe wallitora, kamɓe kadi no ɓe gérira en commune maɓɓe on. Haray ko honɗum Tegereya mari source ɗo ko waawata naadude mbuuɗi e wallito commune on fii no ɓe gollira projet ji maɓɓe ɗin? Enen commune Tegereya an hay e huunde, parce que min mara ɗon marché wonɗo yoɓude droit. Naam. On baako on, ko ɓe woni golle kon fii hoore maɓɓe. Golloɓe ɓen ka baako, ko baako ko ɓe sooda kaabul, e si baako boni ko ɓe suura, baako on lanni. Baako on anno 1966, gila on adda ko baako lannuɗo. Naam. Ko wonde golle kon ɗon min felata golloɓe ɓen ɗon. Kala ko ñande o baako no boni. Donc haray ɗo menen commune on min mara nokku ka min itta tawata meɗen heɓude recette mum, tawata kun ɗo menen kadi min waawi wallitorde communauté amen on. Donc haray telema ɗon on, min mara ɗen marché, min mara o marché de bétail, mara o marché wonɗo yoɓude droit ji. Haray ko ɗon min fewndi ɗon. Ok. E souvent mi nanay ɓe wi'a wono si ɗa Mamou, a wi'i ɗa arde Tegereya ma ɗum, haray yimɓe ɓen haawotoma. Ɗum anno gaa. Ko honɗum waɗi sabu ɗum? Ko honɗum waɗi yimɓe ɓen wi'ay gaa ko fonctionnaire sanctionné? Ko honɗum waɗi gaa no enclavé onon e miijo mon? Donc haɗi wano non ko non woniri. O ko woɗɗen ni tawde ko a immotaako yaha fewndo faalɗaa nden baako on no ɗo. Naam. Ko tuma fayda lumbuɗaa maayo feƴƴa a immotaako ko yaha. Ɗum tawa hari nun ara nun a heɓataano ko sooda ñaametee, hari marché hoy, petit marché o ɗuuɗa. Kono jooni, alhamdulillahi, petit marché hoy no woodi. Si ɗa jogii mbuuɗi maa ɗi a yaltay sooda ko ñaamataa kon, wano ka centre ɗo ɗen. Footi kon faalɗaa o, a yaltay sooda ka yaasi ɗo. Wano marché Bendugol no ɗon. Ko min, ɓe alaa yoɓude droit, kono quand même, haray ɗum ɗo waaway joɗɗinde fonctionnaire, a waaway heɓoyde ñaametee ka luumo. Sooda nendi wano sooda ñaameteeji maa ɗi nder marché on. Hari ɗum ɗon no jeyaa ko empêche men, tawi marché alaa, ko goɗɗo sooda, hay si ɗa jogii mbuuɗi a tampay. Ɓay na mbuuɗi ñaamete. Kono jooni ka men ɗum ɗo jooni marché o kereyaama e district ji ɗin fof fayda. Donc haray ɗon si ɗa jogii mbuuɗi a waawataa sonjaade fandu. Haray ko. Ok, jooni arten fii o bac. Ɓen anndi affaire bac on way ko piiw neeɓukun non. Haray onon commune on, ko honɗun e peeje ƴettuɗon solution fii o bac? Ɓay en anndi ko sabu o bac waɗi haa woɗɗini gaa, ko ɗum waɗi haa yimɓe ɓen no wi'ude gaa ko ɗuma no woɗɗi, ko zone enclavée. Comme ça, ko honɗun e peeje ƴettuɗon fii no litiron, no ittiron o bac? Fii o bac, ko haray ko men toroto ɗo ko ressortissant bonne volonté on. Kala mo junngo mum hewti, hemen toro ɓe, ɓe walla men. O bac, pont Gommaayo ka won ɗon ko wano 80 mètres ma si wano ɓuray ɗon hara ɗuuɗataa wano 86 mètres ma 85 mètres, yonaa quand même 100 mètres ka pont watte. Sina l'État on, ma bonne volonté en sortissant on, haray men maraa feere fii ɗum ɗon. Kono ɗum no jeyaa e ko tampini on, jeyaa e buy ko men wi'ata no munni geɓe amen Maamu. Yanata ɓen e Tegera ton on ko bac, o lumbugo bac. Ye ton no woɗɗi. Ko woɗɗi kon, wonaa ɗuma. Ko bac on ko lumba lumbito on ko ɗum ɗon. Ok. Jooni non hari depuis o bac créa, ma depuis onon arɗo heɓi ɗo, gouvernement on araali hay nde wootere so ɗumanni hay si ɓe foddu on waɗugol ɗon pont hari pehe mum ƴettaaka. On ɓe fodi men 2018, 19. Ka min mi ari ɗo ka commune ɗo, ka mi électe am jooɗii ɗo, ɓe addino projet ɗo, ɓe arno ɗon, ɗen ɓe waɗi bornuje. Ɓe addi ka fleuve Tene o, Bafin o, ɓe addi même jour o, Chinois ɓe iwri Tuge ɓen ɗon ari ka fleuve Tene. Woɓɓe iwri Mamou, ɓe addi ka fleuve Bafin ɗon fii o bac. Ɓe ari ɗon, ɓe waɗi bornuje ɗon, ɗen ɓe ndaari, harana ka bac on ɗon ko maayo ngon ɓuri deeƴude ka faaɗi kadi. Ɓe eɓɓi ɗon, ɓe waɗi ɗon bornuje. Mi immini conseil commune on fof yehi jaɓɓoyi ɓe ɗon, ɓe ñalli ɗon, ɓe waɗi plan on, ɓe tawi lan Mamou. Mi yaltini plan développement Tegereya on, ɓe woodi ko ɓe ndaari nder ton ka plan développement Tegereya, ɓe yiltiti. Ɓe adda gollugo pont on. Ɓe fii ɗum 2019, haa ka won ɗo fillitaaka. O gouvernement arɗo heso ɗo kadi yewtaali fii mum. O gouvernement heso arɗo ɗo kadi ɓe yewtaali fii mum taw. Ok, jooni aren fii ko hella, ko cellal, ko labtaani. Haray ko honno fii domaine santé on, c'est-à-dire fii domaine ko labtaaniiji woniri e Tegereya ɗo? Donc, domaine ka labtaaniiji Tegereya, nde no goɗɗo ara e laamu hara no woodi ko souci ko ɓuri mo maapinde. Hari ɗum ɗon argol amen e menen ka commune ɗo, ado men arde hanno maapini men ko jama o sonji kon fii ñawndiigu ɗo. Premier financement menen ko men adii heɓude kon ko ANAFIC. Ko men danni ko o conseiller commune ɗo, ko o bloc administratif commune ɗo ɗen, e poste de santé mo neuf chambres. Final e district enclavé kadi, Bafin no hakkunde ma e makko. Donc hari ko yanno wo jemma ñalawma ko laakoy lumbinirte nawnuɓe ɗon no adde ndungu ceeɗu ko beelano hakkunde amen on district ɗon. District on kadi no njanɗi, himo kennidi e Daabola, kennidi e Tuge, kennidi e Dingiraawel. Ɓen hari ɓe sonji haa ko ton men darni o labtaani poste de santé mo neuf chambres. Donc haray men créé kadi poste de santé ji e district ɗin jeego no fayda. Fewndo ɗo ɗen ni hannde kadi ko mo bee yaltu ka district muɗum ñawndo ɗon. Ɗon telema ɗon on. Haray agent de santé ɓe si meɗen kadi l'État on ɗon ɓayna fenno ɓe wallitaade men seeɗa seeɗa. Si men fewti e maɓɓe Mamou ɗo ɓe wallitaade men seeɗa. Ɗum ɗon e ka men ɗon hay fuɗɗi hayfude seeɗa. Ok, en anndi labtaaniiji ɗin no heɓoo, mais hiɗon heɓude personnel on, c'est-à-dire docteuruɓe no heɓaade moƴƴa e nder labtaaniiji ɗin seeɗa seeɗa? Ah, seeɗa na trop. Parce que ɗon kan no meɗen mari ɗon sattano seeɗa. Parce que no o district ɓurɗo e woɗɗude oɗen Bural Meeso, meɗen kadi ton poste de santé, meɗen naɓi ton agent jo gooto. Kono district on no njanɗi, himo woɗɗi. Hay ressortissant ɓe ɓen hiɓe mahude ni poste de santé. Meɗen wallindirde ɗon, mi naɓani ɓe hay danɗe. Chef centre on ɗo itti ɗo danɗe, tawi labtaani on no addana ɗo danɗe matériel, puis o neldi ɓe ton ɗen ko wallitore. Fii encourage wol ɓe. Ɗon kadi haray no jokka, kono agent ɓe ɓen no manque. Parce que wonay ɗo jooni hay ka centre de santé ɗo ɗen, Tegereya ɗo wonay kenen ɗo tawa hara gooto alaa ɗo e docteur ɓen. Anndi chef centre jottaako. Ɗum ari e système leydi ndi. Tawa agent ɓen, tawa kenen labtaani o aray tawa gooto alaa ton. Donc haray telema ɗon meɗen mbaɗa on sattan ɗon kadi. Ok. Jooni aray ko toɓɓere sakkitorde. Naam. Ɗum ko honno, ko plan social ɓe innata ɗum, ko honno commune on woniri, c'est-à-dire population on, no anndi saa'iiji no feƴƴi ɗo hari problème politique no heewi e leydi ndi. Naam. Ko honno tokkere enɗan nden fewndori e nder sous-préfecture Tigréa on? On ko e nder sous-préfecture Tigréa on, on tini ɗon, on menen ɗon, alhamdulillah rabbil alamin. Naam. No wiyeede ko parti ɗiɗi woni ka commune, ko UFDG e RPG. Naam. Kono ko famille gooto. On anndi Kolen ko wolarɓe tun fayda. Naam. Ko famille gooto. Gooto waawataa yaltinande oya soobee maa ɗuma. Donc haray tele ma ɗon, minen ɗum alaa ka commune ga. Naam. Min hella kono parti alaa juuɗe ka hakkunde amen ga, ko men immani wo haray ko men gooto. Ok. Jooni, e ko sakkitorde ɗo, haray meɗen lanndo on ko honɗum e faabo marɗon ko hu'on e laamu ngun, so tawii ngu laamu hesu ɗo, ɓay ɓe laamu hesu ngun ko wattanay ɓe yila moƴƴa e piiji wooleteeɗi ɗin ko seraaji ga, e ressortissant ɓe, ɓe Tigréa kala ko ɓe wontiri aduna. E laamu hesu ngun, gouvernement CNRD o, meɗen weltori ngu laamu moƴƴa. Naam. Sabu na gila ɓe jooɗi ɗo, alhamdulillah rabbil alamina. Juutaali kono men yi'i sansumanji buy. Awa kadi no woni feƴƴude no hakkunde amen e Maamu hanki nun, wano gila ɓee ɗoo ari, wonaa non. No ɓeydi moƴƴere no ɓeydi moƴƴa. Hiɓe fonni men ɗoo e Tolo ɓatti ɓe, hiɓe fonni men e Sooya. Meɗen yaadi. Ko men waawata toraade gouvernement CNRD ɗoo e ressortissant ɓe amen ɓe, yo ɓe ɓeydu men wallitaade fii ka domaine de agriculture ɗoo. Fii ka demal, yo l'État on wallito men fii muɗum. Donc, ko hakkunde districtji amen ɗin kadi no enclave ɗate alaa, pont hoy leɗɗe. Jama on woni kutiside, résident on moƴƴina. Canɗi ɗin no ɗuuɗi hakkunde districtji ɗin. Hara men toroto ɗo ressortissant on amen kadi, amen on kadi yo ɓe wallito men fii ko laawoy hakkunde districtji amen ɗi, ɗi ɓeyda yiitude. Wano hakkunde Leyma e ɗoo ni e district, wano district Santo o, districtji tati ɗin, e hella Boko, Miside, Kolen, Bural, Meeso, traw on no taƴi, laawol ngol no taƴi ɗon few, sabu fello wooto ko yahata wano 4 kilo. Fello ngol fof ko 4 kilo, ngol no taƴi hakkunde districtji amen ɗin fof. Hannde mi heɓay ɗo bagage tawa ko bee yaara Timbo rewra toon yaara Meeso. Ñagara si waawa hendude, hendade en districtji ɗin. Malgré fii on 4 kilo ka fello ɗon. Donc hara men toroto l'État on yo ɓe wallito men fii hella ma ka demal. Ɗon on Tigréa men mara balla hella ka agriculture. Few menen men heɓaali ɗum ɗo. Few associationji. Ko wi'a groupementji no forma ɗo, mi annda adad majji. Hiɓe ƴetti agrémentji, hiɓe jooɗi wona haa date lanna, haa ɗum perima, ɓe renouvela kadi agrémentji. Kono haa hannde hella ka domaine ɗo men heɓaali ballal few. Fodaaje noon no waɗde, ñande o meɗen yiide fodaaje, men winndi haa kaydi naɓaama, kono men yi'aa résultat. Haa menen lanndete ɓe jooni yo ɓe winndu, winndu men hersi yiyatago population o. Ko foti ñande o winnde, mooɓondire winnde, hara a yi'ay résultat. Kono haray o gouvernement CNRD ɗo men toroto ɓe wallito men. E ressortissant ɓe amen ɓen. Fii o bac, o bac ñakkini kono o sonjii men. Menen waawi wiide sattan amen on fof ko fii o bac. Si men heɓii ɗo pont, si l'État o walli men, men heɓii ɗo pont. Alhamdulillah rabbil alamin. Hara menen men heɓii indépendant. Ɗiɗaɓo e nder Kolen. Ok. Haray ko e équipe Kumpital on arno tintidugol e mum. Ko honɗum marɗon ko wi'on équipe Kumpital on e kala wonɓe on ndaarde e média Kumpital? Vraiment ko mi wiyata équipe Kumpital on hara min weltanike ɓe. Min tori Allah yo Allah ɓantu fii maɓɓe. E ɗi anniyeeji ko ɓe anniye fii wallitagol men, yo Allah okku ɓe kutu e polgal muɗum. Haray ressortissant ɓe amen ɓen, menen kadi sous-préfecture Kolen on, miɗen tori ɓe Tigréa kala ka ɓe woni. Ley e dow, kala ka ɓe woni, mo bee ko alaa, mo woodi ko waawi. Awa ndiyan alaa e sous-préfecture Tigréa on fuu. Men mara forage. Men mara ndiyan, men mara ɗate, men mara ponji. Haray mi toroto ɓe, mo bee no woodi ko waawi. Men torike fii wiide laahi mo bee ko waawi wallito leydi, ɓe wallito men. Haray tawo anngal ɗatal on men wi'e ko ɗum ɗon majjini piiji ɗin fii gouvernement on heɓugol amen piiji buy gaɗa. Donc haray ɗum ɗon meɗen tori on. Onon kadi Kumpital, haray men tori on ballal. E wano immorɗon ni, wano immagol ɗo ara déplace o, a ara ka amen ɗo. Naamo be. Wonaa so wono haray men weltike fota. Men torki Allah, yo Allah naɓi golle mon ɗe yeeso. Allahumma amin. Naam. Haray mi anndinay ko équipe Kumpital on arno hiwragol on, e tintida e mon, annda ko woni on muusude. Naam. E haray menen kadi ko men waawi kon ko argol yeeɓitana aduna Allah on, e sonjaaji ko wonduɗen kon. Haray yo Allah okku en nafa, e waawooɓe en daarude, jento e huutora, wallito en ko sonjaaji ko marɗen kon, ngal hay ɓe solution mum. Naam. Haray on jaaraama, mi anndina ko onon woni Alpha Mamadou Bari. Alpha Mamadou Bari, maire commune rural Tegereya on. Naam. Tegereya non ɗum ko e sous-préfecture Mamou. Jeyaaɗo e préfecture Mamou. Naam. Haray on jaaraama. On jaaraama, Albarka.